That's the end of the pages that they were written. Number 23? We're carrying on. We've started. Mm-hmm. Have you started? Yep. Okay. Brown, orange. Boom. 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 It's not wrong. Tom. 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 Six. Duckin. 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 I licked it. Duckin. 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 Aunt, mother, sister. Kache. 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 Older brother. It's all right. I couldn't get it out. Older brother. Ketsch. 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 Vein. Kakalu. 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 Yellow bell. Kauche. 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 Hide. Help. Ketzt. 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 I can't say it. Ketzt. Ketzt. Ketz. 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 Oh, sorry, my fault. I moved away again. Ketz. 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 Oh, ketz. No? Ketz. Ketz. There we Ketz. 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 Coffee. Copy, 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 copy.